Tahoe Park dongh naaiv. Ninh mbuo heuc Tahoe Park. Mungv naanh, mungv longc. Jiex Daaih Kuqv, Daaih Kuqv naaic Luangx Paa Mbaang mborqv. Nor, haaix dauh nor? Luangx Daaih nyei hiuv. Hnangv nor, zien nyei. Ninh ong naaic Yungh Fungc, ninh ong naaic, ninh ong Yungh Siang, ninh ong Yungh Luangh. Naaic daaih ninh mbuo kuh muoz hnangv bei. Ninh mbuo, ninh ong naaic heuc San Zanx nor, liuz ninh ong naaic yie mv hiuv heuc nyei. Luangh Daanh, Luangh Daanh naaic meih nyei hnyouv? Luangh Daanh naaic benx zuqc ninh zoux nauz. Meih nyei nauz? Nauz mv baac muoz-doic gorx-youz. Ok, ok, ok. Nyungc laengz zingh. Yie zungv yie haiz buatc meih zoux fim mv baac yie mv hiuv daaih. Ndau faam fuqv mbuo, yie nyei cing-jaa douc naaic, yie gorngv yie buatc aqv, mbuo dangv se naaic ga'daqv doh daaih. Laengz zingh duqv buangh dorc gorngv ih hnoi nzueic nyei. Dorc meih ganh gorngv deix haaix nyungc พิเศษ waac. Gorngv wuov meih nyei cuotv seix, meih cuotv seix nyei deic-bung haaix ndau haaix ndau daaih, haaix ndau gorngv deix. Yie naaic, yie maa yungz daaih duqv buo hnoi, mienh maa mingh zorqv daaih zoux lungh jueiv. Hnangv nor. Yie maa naaic laaix yungz yie daic. Yungz maaih daaih duqv buo hnoi. Yie mv haih dorh ninh ganh, ninh oix zuqc gaax dauh lungh mingh zorqv, zorqv laanh nor. Hnangv nor. Hnangv nor. Yie maa mbuo aengx maaih jueiv oc. Hnangv nor. Yie maa dorh dauh douz jiex nyei saeng-singx nor maaih cing wuov. Ninh maa wuov naaic nyei dorc. Hnangv nor. Dauh yiem Jiu Jaan guoqv janx. Hnangv nor. Yie yiem Mungv Naan. Yiem Mungv Naan, ninh mbuo heuc Naa Lauz nor. Baan Lauz? Naa Lauz. Naa Lauz. Janx Mungv Naan. Janx nyei torqv saeng cuotv seix naaic yiem Mungv Naan naaic. Dorc nyei mbuox, meih nyei mbuox heuc hnyouv? Naaic hnyouv nor? Naaic Zou. Mbuo hnyouv mienh? Zioux mienh. Naaic Zou La'zioux mienh. Ih hnoi mbuo, ih hnoi laengz zingh sutv maaih ziangh hoc duqv buatc naaiv Naaic Zou dorc. Haiz gorngv, hiuv duqv gorngv haiz nor gaav daaih nor, yie daaih mv buatc jiex hiuv. Nyei ih hnoi duqv buatc duqv buangh doic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh oc dorc, Naaic Zou dorc, laengz zingh camv sutv, laengz zingh duqv buangh meih. Aengx duqv gorngv waac daaih an jienv naaiv bun mienh muoz duqv hiuv. Yie gauh sai-deix, gauh daav sai-deix, la'dangc mienh. Laengz zingh duqv buangh doic, hitv dangh mbuo maaih ziouc aengx buangh doic maah. Thank you. Naaiv nyaanh haiz gorngv nyei mv baac mv buatc jiex. Haiz nyei, haiz nyei. Hnangv nor. Maaih kaeqv horc. Naaiv horc, kaeqv horc naaic i muoz ni oc. Kaeqv horc, naaiv horc, kaeqv horc zoux gorx, naaiv horc zoux muoc. Mueiz horc yaac zoux dorc. Naaiv ni mueiz horc longc wuov. Ndau wuov. Zanc Linh, ok, Zanc Linh daav nyaanh nor oc. Zanc Linh daav nyaanh. Laengz zingh oc dorc, laengz zingh camv. Thank you. Nzueic nyei lorqc dorc, laengz zingh camv zuqc. Thank you. Thank you oc. Mingh nyei lorqc. Nyei diex hnoi group, diex hnoi mbuo buangh doic. I trap you. Haaix nyungc game? Watch your feet, watch your feet. Okay. Dongh haaix nyungc game aah? Oh, one more. Ah, you cheat. You cheat. Oh, too far. No. YouTube hnangv. Yie mbuo mingh seix ndau wuov, seix qaqv hnangv naaic. Seix maengc fai seix hnyouv? Mv zeiz seix maengc oc, naaic seix mangc gaax daaih gauh gengx. Oc, gengx nyei duqv hnyouv. Seix gauh buoz daaih gauh haih zoi. Zoi duqv nor, nor mbuo duqv ziex gengh. Duqv ziex gengh. Maaih oix zoi siepv nor meih caangv jiex ndaangc duqv nyei. Mv haih caangv. Mv haih caangv. Mv haih caangv. Meih caangv maah, daaih nyaiv nor deix sieqv, nor deix sieqv gorngv nyaiv aqv. Caangv nor deix sieqv gorngv nyaiv. Yie mangc daaih deix ga'naaiv naaic yie zoi maiv zuqc. Daaih zoi maiv zuqc. Aa, dangh mangc gaax. Aa, buoz ndongc naaic pien mv aqv. Aengx maaih norm aqv. Njiec qaqv deix mborqv. Njiec qaqv deix. O, duqv norm aqv. Zoi mbu'ziex norm se duqv. Zuqc zoi mbu'ziex norm se duqv. Haa? Nduqc norm nor mv bun meih. Ih hnoi naaiv laangh nyei nangc yuoqv. Ov, ih hnoi laangh nyei. Ov. Ov, dangh. Maaih duqv mbu'ziex norm se duqv caeng. Yietc norm laac da'faanh zuqc number duqv laac. Nor. Meih haih zoi. You gotta wait. You can't do it 'cause you're not a senior. But one more. But then you, classifies as a senior. Oh, okay, one more. Jiex qaqv deix mborqv. O, zoi ziangx deix. O. Meih mbuo heuc hnyouv doic? Yienh Waac. Meih yiem haaix norm dorngx daaih? Janx-Laauv deic-bung wuov zanc mbuo yiem Janx-Taiv? Viengh Janx deic, Paac Daaih. O, mbuo daaih taux naaiv lauh doic? 82 lauh deix oc. Meih daaih taux daaih yiem Sacramento fai njiec haaix ndau daaih naaiv? O. Njiec Oklahoma aengx taux wuov ndau wuov aengx faaux daaih yiem San Dimas yietc hnyangx, daaih faaux naaiv. Hnangv nor. 84 faaux naaiv mbuo taux naaiv Sacramento yiem duqv lauh deix orqc. Meih nyei mbuox heuc hnyouv? Yienh Waac liuz haaix nyungc mienh? Yienh Waac La'bienh mienh, meih jangc dorn heuc hnyouv? O, Tong Ziuh hiuv sipv mienv nyei wuov haac? Haih sipv? O, Janx-Kaeqv diex mienh maa Tong Ziuh. Hnangv nor se heuc Janx-Kaeqv mbuox orqc. O, ok. Longx haic lorqc, ih hnoi mbuo daaih naaiv duqv buangh doic, daaih naaiv buangh mienh camv, duqv buatc dorc, duqv doic gorngv duqv kuv waac daaih. Camv nyei. Hietc dauh. Reno. Aengx zanc naaiv daaih mienh lunx mienh naaic, daaih ninh mbuo haaix ndau maaih gong, ziouc gong daaih yiem wuov, ninh mbuo maaiz biauv yiem wuov hnangv nor. Nyei dorn maaih dauh yiem Muangv Setc, maaih dauh yiem Seattle. Mbuo hiuv nyei, mv baac lorqc, Ngingv Ziuh nor. O, Ngingv Ziuh hiuv nyei. O, Maaih jueiv camv nyei njien-youh lorqc, dingc hoc. Hnangv nor, longx nyei lorqc, daaih caux sieqv yiem, caux sieqv yiem maaih duqv, caux dorn yiem maaih duqv, longx cuotv. Laengz zingh oc, dorc Yienc, Yienc Waac dorc. Oc, mbuo zinh ndaangc Janx-Laauv deic-bung yiem haaix ndau mienh? Ba'kom Laangz ภาคใต้ orqc. ภาคใต้ mienh orqc. Ba'kom Laangz naaic yiem ວຽງຈັນ wuov ndiev. Ndiev ຫຼວງພະບາງ bung orqc, ภາຄໃຕ້ mienh. Yie mbuo heuc ภาคใต้ mienh. Yie mbuo Ndaaih Nyuonh, Ndaaih Nyuonh bung, mbuo yiem Ndaaih Kuv bung. Dorc mbuo daaih taux naaiv lauh deix? O, 84 daaih yiem naaiv Sacramento njiec naaiv. O, 84, 94, 2004. Duqv 20 lengh hnyangx orqc. 20 lengh hnyangx. 84, 94, 2024. 84, 94, 2004. 30 lengh hnyangx. 30 lengh hnyangx. Gaengh taux 40, 30, 40 hnangv. 82. Nyungc dauh dorc mbuo heuc nyungc? Faam Pin. Faam Zunh liuz mbuo haaix nyungc mienh? Fingx nyungc? Bienh mienh. Faam Zunh la'bienh mienh. Meih jangc dorn ni? O, Guei Zou la'dangc mienh, ceix mbuo la'dangc mienh. Sipv mienv nyei haac? O, sipv mienv ong. Hnangv nor. O, guv la'zoux ih zanc zoux yiem nyei yiem. Dongh nzauh dingh hnoi ganh lorz dauh mbienx meih mbuo lunx nyei dorc. Duqv nyei lorqc, dingh hnoi mbuo maaih nyei lorqc, maaih dauh lorz dauh daaih mbienx mbuo jiex mingh jiex daaih maah. Mbuo duqv taux naaiv deic-bung gauh njien-youh deix mbuo Janx-Lauv Janx-Taiv lorqc. Janx-Lauv Janx-Taiv nor mbuo gox zoux mv duqv nor mv duqv nyanc aqv orqc. Mbuo taux naaiv deic-bung se mbuo gox zoux mv duqv, mv baac maaih Janx bun deix tengx jienv mbuo. O, o, laengz zingh oc, dorc. Nyanc duqv. Laengz zingh duqv buangh dorc. Thank you. Laengz zingh. Ok. Hnangv mienh haaix ndau duqv sieqv nziaauc? Dangh nor nqox mbaix mbuo. Hello. Mbuo Sacramento mienh nyei. Naaiv nor maaih nziex? Nziex baeqv, ndaangc tongv. Nziex? Yietc zungv nor maaih baeqv, maaih yiem muoc nyei. Nyungc naaic yie kuh gaeqv gorx. Ninh mbuo deix mienh gorngv gengh mv mbiaauc. Yie mangc daaih nangh mbiaatc lorqc, nyungc nangh mbiaatc. Mbiaatc naaiv gauh faix deix nyungc. Okay, mangc naaiv oc, mangc jienv naaiv, watch the camera. Look at the camera, wait for the flash. Look right here. Yie mbuo longc taaih souv jaax mv duqv. Buo taaih zungv zeiz jaax. Look at the camera. Look here, look here. Yeah, 'cause it's sour. Oh, this is sour? Would you like any soup today? Now. There's a size larger here too. That's okay, you go. Mbuo naaic. Oc, mbuo gong liang jienv taux mingh zorqv hnaangx nyanc loh, jiex la'hnaangx buatc maaih camv nyungc nyei, maaih camv nyei oc. Ndau dauh buatc hnangv maux lamh nor. Maux lamh aac, meih hnoi mv baac mv zoux gong oc, daaih naaiv saau nziaauc oc. Longx haic loh. Oc. Zorqv ga'naaiv nyanc loh, yie buatc maaih camv nyungc nyei. Maaih camv nyungc nyei, gaax nduov wuov maaih camv nyei lorqc. Dangh mbuo tov eix duqv nyanc jienv nor mbuo ganh mbuox nduov zorqv. Oc, laengz zingh oc. Hello, mienh muoz doic aac. Mienh muoz doic aac. Hello. Now you can preach. If you can wanna preach. Gorngv dien hnangv. Hoqc gorngv camv deix. Yie buatc meih Janx mv baac haih gorngv mienh waac haih nyei, gorngv mienh waac gengx nyei nor maah. Haih gorngv camv longx haic. Meih mbuox heuc hnyouv? Meih Liemh? Naaic Liemh. Yie heuc Gauv. O, laengz zingh. O, laengz zingh. Mv dauh naaiv Janx mv baac ninh gorngv mienh waac gorngv da'haih nyei, gorngv da'gengx nyei. Laengz zingh oc. Longx hnyouv duqv buatc mbuo oc. Ok, ok. Thank you oc. Haa? Naaiv nzueic guov niaa. Nqox nyanc naaiv nyei muoc, nqox zorqv nyanc naaiv, maaih la'hnaangx nzueic nyei. Haa? Nqox zorqv nyanc aac, meih mv nyanc aac. Nqox nyanc naaiv. Ov, naaiv mangc maah, gu'nyuoz zungv maiv zuqc benx caux siqv nyei wuov. Janx lunx zungv zinh zuoqc, mv zuoqc benx. Ov, zaangc laangz haac laangz oix nyanc hnaangx daaih zorqv. Ov, dauh mbing naaiv nyanc beuv maiv lorqc, dauh nyanc beuv maiv lorqc. Yie nyanc beuv maiv loh, jangx biauv nyanc beuv se daaih. Naaiv gaengh. Yeah, you text me? Get a tray. We need to clean up. Se juov, se baeqv ni, se baeqv biauv. Laengz zingh duqv buatc doic oc hnangv nor. Mangc daaih mv kuv niaa, meih naaic daaih a'hnoi nyei lai-hnaangx oc. Fresh, mangc buatc hnangv jangx fresh. Laengz zingh oc, se juov, thank you. Beiv naaic, gorngv deix waac maiv? Meih wuom ndortv mienh ni? Baengh orn hnoi, ih hnoi yie mbuo nduov mienh gox group daaih naaiv, zoux ตลาด yie naaiv nduov, Tahoe Park. Tahoe Park, naaiv Tahoe Park. Yie naaiv Tahoe Park, haaix dauh yiem go yiem faatv mangc gaax. Eix duqv nyanc naaiv daaih caux yie mbuo nyanc nor, lai-hnaangx camv gorx. Lai-hnaangx kuv gorx. Mbuo bun free, bun nyanc free lai-hnaangx. Wuom mv baac free sav. Longx haic lorqc. Laengz zingh lorqc. Baengh orn nyei, haaix dauh yietc deix. Deix naaiv baac jaa mbiec nor. Dauh buatc hnangv jauv ong-ndeuh nor mv zeiz? Jauv ong-ndeuh daic mi'aqv, mv baac mv dauh buatc hnangv dien. Aeqv, ov, zien aqv. Ih zanc dorc gorngv jiex nor lorqc. Yie nyanc mienh niaa. Meih naaic jiex zuiz mangc zungv jangx gaengh zuoqc. Naaiv kuaix normh nyungc ga'naaiv. Yie gamh nziex daaih faam-ziu gaax nyaam. Yie taux faam-ziu naaic zoux mv duqv doic. Gamh nziex haic. Meih caux yie wuov naaiv oix zuqc maaih sin. Yie daaih duqv kuaaiv niaa. Naaiv baac mv fih hnangv nyei. Meih, naaiv gengh duqv i kuaaiv. Naaiv, i dauh, i dauh. Zuqc deix buo dauh ninh mbuo zoux buo kuaaiv, biei dauh zoux buo kuaaiv. Ninh zoux aengx tiux bieqc daaih heuc meih mbuo yietc zungv laaix jienv taux kuaaiv mienh ga'naaiv. O, yie ziux wuov dauh sieqv dorn maaic.